świat przyjazny tak, tu poznasz wielkich przygód sna. Przedszkola głuchem jest na zuchy, obcemu fochy i w nosie muchy. Zmęczony śpi jak mały miś, wielką przygodę przeżył właśnie dziś. Każdy przedszkolak dobrze wie, że kiedy wyszedł kończy się od najmłodszego, a potem szlaka. Wszyscy świętują dzień przedszkolaka. Pod czujnym okiem kochanej pani na skrzydłach marzeń świat okrążamy. Dziś przedszkolakiem, już odrazakiem zostanę, przecież to proste takie. Słońce na niebie, czy leży z nieba, idę do przedszkola w ojcach dzieci. W przedszkolu zabawę i książek we wieku, każdy ma tam miejsce w małym stoliku. Razem z naszą panią pilnie się uczymy, gdy czas na zabawę pewnie się bawimy. Powiem wam jeszcze, nie mów się nikomu, że my się czujemy jak u siebie w domu. Kłaniamy się pięknie, serdecznie witamy. Na spotkanie z rzepką wszystkich zapraszamy. Rodzice dla dzieci prezent dzisiaj mają. Wiersz Juliana Tuwima wszystkim przedstawiają. Dzień przedszkolaka, jak co roku mamy, pani dyrektor, nauczycielom oraz rodzicom go zawdzięczamy. Nowe dzieci w nowym roku serdecznie witamy. Starszaków do wspólnej nauki i zabawy zapraszamy. Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie. Chodził tę rzepkę oglądać co dzień. Podlewał, plewił, wyrywał chwastem. Rośnie nam rzepka, że aż się patrzy. Thank you.
tę rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę Dziadek Nieboże, ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie. Pomyślał dziadek, sam rady nie dam, kogoś na pomoc zawołać trzeba. Babcia! Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap. I biedny dziadek z babcią niebogą ciągnął i ciągnął, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Przed domem wnuczek karce wyprawia. Słyszy, że chyba jest jakaś sprawa. Ciekawy świata i przygody, biegnie do rozejrzeć się do ogrodu.
gdy kicia o wszystkich się połasiła. Miałknęła, prychnęła, pogrymasiła. Stanęła za pieskiem do pomocy i razem z wszystkimi o rzepkę wytoczy. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, spychają srogą, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Więc woła kicia kurkę z podwórka, wnet przyleciała posłużna kurka. Wokoło wszystkich podziobała. Na końcu pięknie się ustawiła. Pomóc chce wszystkim, bo jest przemiła. Kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za mruczka, mruczek. Pocą się, ssają, stękają srogą, ciągną i ciągną, wyciągną. Tutaj gąski nie boli. Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągną się nie mogą. Leciał wysoko pociąg długonos, frujże tu boćku do nas na pomoc. Gąskę za ogą trzyma, już się napręża, już się nadyma. Może skosztuje rzepkę na zdrowie. Ciekawe, co na smak nowy powie. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydał mi się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Skakała drogą zielona żabka, złapała boćka, rzadka to kratka. Żabka zielona, choć zwykle bocian jest na łowach, cieszy się bardzo, że w tej zabawie razem z bocianem przysłuży się sprawie. Żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. A na przyczepkę... Yeah.
Choć hałaśliwa, bardzo ponętna, do rzędu żwawo się dołączyła, na samym końcu się ustawiła i ciągnie Kawka zieloną żabkę. Kawka na rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawzięli, tak się nadęli, że nagle rzepkę aż wstyd powiedzieć, co było dalej, wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicię, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę, żabka na Kawkę i na ostatku Kawka na trawkę. To nic, że wszyscy potłukli się trochę, na rzepkę wielką mieli ochotę, więc gdy się tylko pozbierali, ze smakiem rzepkę zajadali. Ja tylko dodam ze swojej strony to, co już pewnie wszyscy wiecie, gdy się połączy razem siły, o wiele więcej zrobić możecie. Więc gdy sam rady dać nie możesz, zaproś przyjaciół do pomocy. Więcej osiągnie ten, co z innymi wspólnie pracuje i się jednoczy. Przedstawienie rzepka na wesoło wystąpił